Төрөөбүт тылым Түҥ былыргы түүр омук төлкөлөөн хаалларбыт төрүт өбүгэбэр түҥнэстибэт түөрэҕэ төрөөбүт төрүт тылым. Ийэм барахсан эмиийин илгэтинэн эмсэхтээн иҥэрбит иһирэх иэйиилээх, иччилээх, илбистээх, иитиллибит истиҥ тылым. Самныбат саргылаах саха омугум сах саҕаттан саргытын салайбыт саарбахтаппат, салгыппат сайаҕастай сахам тыла. Өһөр-сүтэр күммэр өлбөт мэҥэ уута буолар, өрөгөйдүүр күммэр өргөстөнөн турар өбүгэм өс тыла. Эн бааргын Ийэ куппар иитиэхтэнэн, салгын куппун салайан, буор куппун булгуруппат, буулаҕа модун күүһүм, көҥүлгэ көтөр кынатым.